Kotor yapha khorok ekdom. Pal khe. Distribution program, o program ni sobhapoti, club ni president bono belai khe hambai. Obo hai kheno phai manjakha chini oro borom gwnang Tipra Mothani Honorable President BK Rangkhol, tei obo hai kheno phai manjakha chini borom gwnangjwk chini TWF ni Mala Debbarma, tei Khumulwng unit ni Sukumar Debbarma, tei obo hai kheno club ni secretary, president, jotto sodosya, tei jotto parani okra chakra rokno puilano kha kaham. Belai khe tongthokmani kok. Bagwi sorkarni target khlaijak tongo. Obo kunu phano chwng oro sanani kwrwi club khlai kamani NGO songgothon khlai mane oboni bising jotesto no, jotesto chubachu mannai. Obo ahaino bukhuk bai simi simi nokni jodi registration khlai mankhe norok apna apna norok demand khlai se mannai, obo nokni NGO nokni register number bai norok khlai se mannai. Boni bagwi ang tini bishes khlai oro tongthokjakmani hwnkhe first time no jeta chwng nukjakha, o club ni bisingtwi kaisa oro kwbangma obo hai kwchangma jorao chukjaya nukhungno je mansa club ni bisingtwi kaisa je komol distribution hai khe tabuk o kwchangma jorao chumnani bagwi hai khe chini chwrai khonai rokno chukjaya poribar ba jara je o pori tongnai swrwng tongnai rokno je norok chubamani oboni bagwi ani belai khe khao ma tongthogo. Tamni bagwi hwnkhe chwng obo je kaisa chwrai rok tabuk chini je